Ҫуркуннехи тапхӑрта сывлӑш температури пӗрмай выляса тӑрать. Паян ӑшӑ, ыран вара сивӗтме те пултарать. Ҫутҫанталӑк ылмашӑвӗ этем сывлӑхне те самаях витӗм кӳрет. Ахальтен мар грипп тата сывлӑш ҫулӗн чирӗсем сарӑлаҫҫӗ ҫак тапхӑрта. Вӗсемпе пӗрлех кӑшӑллӑ вирус та ҫӗнӗрен вӑй илме пултарать. Ҫавӑнпа та ку амакпа ҫыхӑннӑ чарусене пуш уйӑхӗнче уйрӑмах ҫирӗп пӑхӑнмалла. Кун пирки кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешме йӗркеленӗ штаб ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Унтан Татьяна Раевская корреспондент хыпарлать. Хальхи вӑхӑтра республикӑри сыватмӑшсенче кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ 1032 ҫын медицина пулӑшӑвӗ илет. 3000 ытла ҫын килте сипленет. Ытларах аслӑ ӳсӗмрисем аптӑраҫҫӗ. Тӗп хулари 55-мӗш шкулта 3 ача чирлени палӑрнӑ. Ҫӗмӗрле, Тӑвай тата Вӑрнар районӗсенче коронавирус ҫаклатнисем чылайӑн. Статистика кӑтартӑвӗпе асӑннӑ амакпа аптракансем сахалланса пыраҫҫӗ. Апла пулин те сыхӑ пулмалла. Вирусран сыхланас тесен прививка тумалла. Кунсеренех сыхлӑх эмелӗ ярас текенсен йышӗ ӳсет. Хальлӗхе 25 340 ытла ҫын прививка тунӑ. Тӗрлӗ вырӑнта вакцинаци тумалли 56 пункт йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне мобильлӗ ушкӑнсем те ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Каскад суту-илӳ центрӗнче. Сыхлӑх йӗрки пирки манмалла мар. Халиччен районсемпе хуласенче ӗҫлекен мобильлӗ ушкӑнсем суту-илӳ, общество апатланӑвӗ тата транспорт объекчӗсене тӗрӗсленӗ пулсан, малашне спорт, культура тата хушма вӗренӳ паракан учрежденисене ҫитӗҫ. Пуш уйӑхӗн 8-мӗшӗнчен пуҫласа 14-мӗшӗччен Ҫӑварни уявӗ иртет. Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫуллӑ икерчӗ ҫиме кӑна мар, уяв мероприятийӗсене те хутшӑнса савӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Пӗтӗмпе 300 яхӑн ӗҫ-пуҫ ирттерме планланӑ. Коронавируспа кӗрешессине тимлекен штаб ларӑвӗнче тимлӗх тӗп вырӑнта пулмаллине, сыхлӑх йӗркисене кашнинех пӑхӑнмаллине палӑртрӗҫ. Халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче сайрарах пулма тӑрӑшмалла. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.